реиҳа аинтерес зҵоу, хәыҷгьы-дугьы зыҽлымҳауа адырраҭара Ақәыԥшра студиа Time! Имҩаԥаҳгоит ҳара, Самира Ҳарчлааԥҳа, Наила Адлеиԥҳа. Аҩызцәа, ҳазҭалаз ашықәс ҿыц азы шәареи ҳареи раԥхьаӡа акәны ҳаиқәшәоит. Ишәыдаҳныҳәалоит! Ҳазҭалаз 2023-тәи ашықәс. Сара исазҵаар, бымш иара инаҷыданы, иарбан ныҳәоу иалыбхуа ҳәа, сымхәыцӡакәа аҭак сҳәоит. Ашықәс ҿыц! Самира, баргьы ашықәс ҿыц алыбхуама? Маила, аиеи, бзиа ишԥасымбо ас иԥшӡоу аныҳәа! Ашықәс ҿыцазтәи аныҳәа зегьы изрылыскаауа аԥсаӡ, аҵа бабаду, асҭыԥҳа, уи иацу аҳамҭақәеи аԥшӡареи инарҷыданы, ҳара ахәыҷқәа даҽа ҳамҭа ссирк ҳауеит. Аԥсшьара мшқәа! Даара ихадоуп урҭ аԥсшьара мшқәа ииашаны реихшара. Иаҳҭахызар, сасра ҳцоит. Ашьыжь шаанӡа игылатәӡам. Аиеи, ҳацәоит иахьынӡаҳҭаху. Уажәы ақалақь зегьы ашықәс ҿыц ишақәнаго ирхиоуп. Зехьынџьара иԥшӡароуп. Ирхиоуп аԥсаӡ хада даара иԥшӡаны. Хәылԥазыла уи еиҳагьы иԥшӡахоит, икәалыкәаҷу, еилацырцыруа. Уа ҳаизоит хәыҷгьы-дугьы, ҳахәмарырц, ҳгәырӷьарц, ашәа ҳҳәарц. Ҩымчыбжь аԥсшьара мшқәа даара ҳамч-ҳалша иацҟьаауеит. Нас аҵара еиҳа ҳгәы азҭаны ҳҟалоит. Аҩызцәа, аԥсшьара мшқәа рзы ирацәаны адәаҟны аамҭа ҳахгоит азы, ишәхашәмыршҭлан иԥханы аҽеилаҳәара. Амала ҵҩа змам агәырҿыхаратә усқәа ахьымҩаԥысуа ҳцалоит. Иҟоуп аԥсшьара мшқәа рзы зандуцәа, забдуцәа рахь ицаз, ақыҭақәа рыҟны амшқәа зхызго. Иҟоуп ҳҩызцәа ақалақь дуқәа рбара зҽазызкыз. Ашьха ицаз, асеигәыдҵараз. Зегьы ишәзеиӷьаҳшьоит аԥсшьара бзиақәа! Маила, ҳҩызцәа ираҳәап ҳара ҳастудиахь дшымҩахыҵыз ашәаҳәара бзиа избо. Аҟазара зцәа иалоу Леонила Амҷыԥҳа. Леонила, бааи ҳара ҳахь! Бзиала баабеит, Леонила. Бзиара жәбааит, абзиара шәымаз, аҩызцәа! Аҵара абабҵои, Леонила, насгьы шаҟа рҿы бтәои? Сара аҵара сҵоит 10-тәи абжьаратә школ аԥшьбатәи акласс аҿы. Ашәаҳәара агәыбылра анбабги? Сара 5 шықәса анысхыҵуаз ашәаҳәара салагеит. Бара быда шәыҩны ашәа зҳәода? Сара сыҩны сабгьы сангьы ашәаҳәара бзиа ирбоит. Саргьы исдырҵеит. Иахьа исҳәо ашәа исзызҩыз сан лоуп. Оо, уи даара ибзиоуп. Ус акәзар, Леонила, ҳазыԥшуп башәа. Ус акәзар, Самира, ҳара ҳнаскьап. Хәыҷы-хәыҷла ихьҭахеит, хәыҷы-хәыҷла ӡынрахеит, еиҳа-еиҳа иԥшӡахеит, ашәаԥыџьаԥ зегь даҽакхеит. Аҵлақәа еиланаҳәеит, амҩақәа зегь хнаҩеит, ашьхақәа зегь шлахеит, аԥсабара зегь лашахеит. Илеиуеит асы, илеиуеит асы, ишкәакәаӡа, ибыбышӡа. Ианлеиуа асы, ианлеиуа асы, бзиа иаҳбоит зегьы. Илеиуеит асы, илеиуеит асы, ишкәакәаӡа, ибыбышӡа. Ианлеиуа асы, ианлеиуа асы, бзиа иаҳбоит зегьы. Еиҳа-еиҳа ихьшәашәарахеит, еиҳа-еиҳа иагхеит амш, еиҳа-еиҳа аҵх иазҳаит, ус анакәха, аӡын ҳзааит. Аӡын ҳҭахуп иаҳӡаӡоу, ахьҭа ҳара ҳацәшәаӡом. Шәҽеибашә зегьы лассы, ҳалахәмаруеит ҳара. Неонила ашәа хаа ҳзылҳәеит. Ҳаҭыр зқәу ҳҩызцәа, ҳазҭалаз ашықәс ирҳәоит ажьа иашықәсоуп ҳәа. Ажьа иазкуп ҳҩызцәа Анни Умари Коӷониа иаҳзеиқәдыршәаз анҵамҭа. Абзиара шәымаз! Ҳара иаҳҭаххеит ажьа аԥсҭазаара еилаҳкаарц, уи азы ажьа ҳаақәныҩлароуп. Еилаҳкаарц ианхашьоу, иаԥсҭазаашьоу. Ажьақәа рахь иахыԥхьаӡалоу зегьы хазгәыԥны иршоуп. Адунеи 30 жьахкы ықәзаап, урҭ ирзааигәаӡаны иԥхьаӡоуп аҭыҩра жьақәа. Аҭыҩра жьақәа адунеи зегьы иахыҵәаны иқәуп Антарктида ада. Уажә ааигәанӡа Австралиагьы иҟаӡамызт, аха ауаҩы дазхәыцит, ара ажьақәа рыҟамзара аныԥшуеит ҳәа. Уи нахыс ажьақәагьы аҭыҩра жьақәагьы Австралиа иҩуа инықәлеит. Шәааи, маҷк акәзаргьы еиқәҳаргап, ажьеи аҭыҩра жьеи еиԥшымрас ирымоу. Зегь раԥхьаӡагьы рыкапанала. Аҭыҩра жьа еиҳа иласуп ажьа аасҭа. Ажьа 10 кьылак скапанлагьы уԥылоит. Аҭыҩра жьа ашьапқәеи алымҳацәқәеи еиҳа икьаҿуп. Насгьы аҭыҩра ржуеит нхарҭаҭыԥс. Ажьақәа анхарҭаҭыԥ алхны ирымаӡам. Ус иҩуа абна илоуп, ма адәы иқәуп. Аҭыҩра жьақәа аниуа ахәы рықәӡам, иагьалашәуп. Ажьақәа ании нахыс ирбоит, ахәгьы рықәуп. Ажьақәагьы, аҭыҩра жьақәагьы аԥхын ҳаскьыноуп ирфо. Аха азын амахәқәа лфаны ргәы аладырҭәоит. Аҵла аҽамажьымагьы фатәыс идырхуеит. Ажьақәа аҩны ма аҭыҩра шрымамгьы, иалхуп дара рзы изхаҩо аҭыԥ. Ҵлак ма чықьк амҵан иҽынкаршьны аҵх рхыргаргьы рылшоит. Ажьақәа ҩ-хкыкны иршоит. Ашкәакәақәеи ацәашәқәеи. Ус еиԥш ахьӡ рызҭаз иара уқәахоуп. Ажьа шкәакәақәа аӡын убла хыркәа ишкәакәоу. Амала алымҳақәа хеиқәаҵәоуп. Егьи ацәашәы аԥхара ахьыҟоу бзиа иабоит азы аԥсабара аҽеиԥшнатәуеит. Иџьашьатәуп, аха иҟазаап ажьақәа зҟәыҳәуа, мамзаргьы аҿаҳәа зылдоу. Иапониатәи ажьа аҵла ихаланы агәаҩарақәа ирҭанхозаап. Уахынлоуп еиҳа ианеиҭаҵуа. Иааидкыланы иаҳҳәозар, ажьақәа зегьы оумак шәагала идуӡӡам. Зегьы изларылукаауа алымҳа дуқәа роуп, ашьҭахьтәи ашьапқәагьы ӷәӷәоуп. Ажьақәа зегьы даара ибзианы иҩуеит, саргьы аҩра бзиа избоит. 50 километр иахысуеит сааҭк ала. Еиқәзырхогьы реилҟьара ауп, ажьа ԥшӡа! Ажьа кәымшьышь! Омар! Анна! Коӷониа! Ельдар Дамиров! Ҷыдала Ақәыԥш астудиа Time азы! Ашықәс ҿыц азтәи амшқәа бзиа изызбо ирацәоуп угәалаҟазаара шьҭызхуа ашәаҳәара, акәашара. Ус анакәха, арубрика Ашәа! џьара. Адәахьы ихьҭоуп зынӡа, аҳамҭақәа загарушь? Ирҳәоит амра, уи дацәшәоит, избанзар илыхьӡуп Асҭыԥҳа! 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 Аиҩызцәа, иаҳзалху аамҭа нҵәеит. Аефираҿ иҟан адырраҭара «Ақәыԥшра» астудиа Time. Имҩаԥаҳгеит ҳара, Самира Ҳарчылаԥҳа, Маила Адлеиԥҳа.